Da questa parte, direttamente da Asseano, Pista Rossa! Da quest'altra parte ci abbiamo John Pancale! Un applauso, ecco per iniziare la sfida! Direttamente dal ghetto, maledetto, la gara di freestyle! A te ti è andato lì fuori il cervello da Miretta a fratello Tu c'è tanto bene i compiute perché ti è cascao sopra le bevute Ma quante tu ne ha bevute? Pezzo e grullo come un paracadute Vai, no, yo! Oh, guarda lì per te, Rantulo vedi c'è una merda Imbrattati i porpacci ed infilaci anche i bracci Io! Con questa faccia a culo tu mi assomigli a Arturo Ma che sei sicuro che non tu l'hai presa anche di culo? Oh, oh! Te tu fa come fece la quadrata che gli scambiarono la merda per la cioccolata Non sparare le cazzate, le faccio karate Non mi puoi dire questo fratello, io faccio bordello Guarda che distraccello A me mi viene a dire che sono tuo fratello Senti questo suono, che fraccello Il tuo freestyle lo usava nell'81 Guarda che io gioco duro, diglielo anche al culo Scendo da Carmignano e sbucco a Seano Adesso ti dà il suo fratello Adesso ti dà il suo fratello Non ti dà il suo fratello Non ti dà il suo fratello Non ti dà il suo fratello E a Seano tu ci puoi ritornare ma piano piano Tu t'abbia a perdere su per Carmignano Te tu fa come quello che accende alla luce Per vedere se l'aveva spenta ma rimasta il penta Te tu mangi il prodotto con la maionese Perché non tu sei di questo paese E se non ti gabbia il crostino con il fegatino Allora non ti rispetto per un aretino E se non ti gabbia il piscio con l'aglione Allora te tu sei un coglione E se come tu dici tu sei di Praga Tu vai a essere rispettato Molli il sasso e ti ribaco C'è un marocchino che fa cercao Attenzione vai Si sta a me Ma mi si può? Due volte Allora forse ragazzi Allora io non c'ho rispetto Pionere fino a stai sito Tu non mangi il suino Spacca Snake leather è Rexin Ma permanent tattoo tu mehendi Tu Bohemia che fan ma MC Si Yeah It's time It's time It's on you One minute let's go Vesun Mera naam jessi Tappe hiladu jase Footballer Messi Nera rapper hai tu Mujhko rae ga tuu Jit jai ga Phir bimbar vai ga Tushkar wale tuu chakko mein aega Jaak rale Chakko mein aega Wooo